Okay, we start streaming to YouTube and start recording. Today the event is for Honeycomb Protocol, right? And um, my honor to have the team from Honeycomb Protocol here. Um, I think you have a fight to catch, right? So let's just begin with you first, and I will give another session uh, for back for after you guys. Okay, wonderful, wonderful. Yeah, thank you for having us here. I'm really excited to come on and talk a little bit about Honeycomb Protocol. We also have Midnight here, who is our DevRel. So for today's workshop, we're gonna just be doing the first half is kind of an overview of what is the protocol, how it kind of works, what are all the different modules, as well as some demos and examples. And then in the second half, we're gonna just go over the docs as well as some of the code as well. So we'll just get started here. Yeah, you're right. I have a flight to catch. I'm going to the Tokyo Game Show, but I have plenty of time to do some Q&A at the end as well. Yeah, we moved the meeting up a bit so that I have plenty of time, so it's not an issue at all. Okay. Cool. I'll go ahead and share my screen now. Okay. Please do. If I can figure out how to. It's been a while since I did Discord. One sec. That's fine. So you attend the Tokyo Game Show, right? Yeah. Can you see my screen Oh now? yeah. Okay. What does it show? Does it show Honeycomb Protocol? Sure. It does show? Yeah. Maybe you make it Awesome. full screen. Yeah. Can you see now this next tab I changed to? Yeah, sure. Okay, awesome. So before we start off, I just want to give a little demo of one of the games that's running off of Honeycomb Protocol. So this is Ocean Explorers. This was created by Vinny Lingham and his team. And the goal of this game was to go ahead and collect NFTs. Then you could go on these different expeditions. I don't have my wallet connected. Just don't have this laptop doesn't have everything on it, so I'm not gonna connect. But if you click on go on expedition, you would normally see all the NFTs. Then you can go to training and battle. Um, and then yeah, so there was a bunch of different types of missions. So like this was Archipelago, and then there's Golden Bay here, where you can also see a different sort of missions. What's interesting about this game is there's a win probability and a curse probability. So when you got cursed here, what would happen is the NFT actually gets frozen in your wallet. And then you would have to send it on this archive of reason to go ahead and remove this curse. So this remove curse had a 100% probability of winning, and it would just remove the curse. But the issue is it takes a very long time, like 5 hours. There was also in this game this like emporium where you can swap between soul and doubloons. And then I'll exit out here. And then some of the features was you could see the active expeditions, and then you can recall all of them from that mission as well with one button click. And then you could see all of the history completed, as well as your inventory of like all your different items that you've collected. And then you can go even to this like explorer and click on all explorers and kind of see all the different yeah, NFTs that were in the collection. So to just get to this website, it's explorers.digital. So explorers.digital, you can go and play around with it as well. The collection was called Ocean Explorers NFT. It's still running. We're doing a lot of improvements to this, and when we get into the slides itself, I'll kind of show you guys what the next iteration of Ocean Explorers is going to be. But the reason why I wanted to show this is because this game very soon is going to be fully open source. You'll be able to take this game and literally fork it and build on top of it, or even change the assets out and launch a brand new fresh game, right? So this right now doesn't have all the modules. It has honeycomb profiles, missions. It does not have staking. It has our resource manager and our currency manager. But when we go into the modules, we'll see all of them.
And then you'll see kind of the next evolution of this game and what we're going to be adding to it as well in one of the slides. So Oh, cool. cool. So now I'm going to jump into the slides itself. Let me know when you can see Honeycomb Protocol. Yeah. Perfect. So yeah, Honeycomb Protocol, we simplify Solana game development. So kind of just our background about the team and what we've been working on. So back in 2021, 2022, we had originally started up Solana University, and the goal was this was an initiative with Dana and Donnie from Foundation, and the goal was to onboard as many Web2 users into Web3. You'll kind of see that same values was brought into Honeycomb Protocol. Like the main goal of Honeycomb Protocol is to onboard Web2 developers into Web3. Developers that might have very little experience or no experience, and to bring them into an ecosystem and make it as easy as possible for them to build and deploy games, right? It also enhances your, if you already are an experienced Web3 builder, it also enhances your Web3 experience by kind of streamlining that developer experience process. So after Solana University, we started up Toomey Labs. Toomey Labs was a venture studio where we worked with a bunch of projects in the ecosystem. We worked with around 30 plus games and then 20 plus non-gaming projects where we were their engineering resources and we helped them build their projects out and took it from 0 to 100 all the way up into the MVP stage. Then kind of after Toomey Labs, we refocused the whole team onto Honeycomb Protocol. And we learned everything our team learned throughout the years. We were able to really put it into this one protocol and make it as easy as possible to build and deploy games. So now we want developers to really focus on the user experience, on the user interface, rather than having to really worry about the Web3. We'll handle that in the backend and we'll streamline it for you with all of our tricks and tips and all the things we've learned, right? And just make it as easy as possible for you to just deploy on Solana. Oh, cool. So what is Honeycomb Protocol? Well, it's an SDK that enables game developers to take advantage of Web3 by providing on-chain game primitives using generalized state compression to dramatically reduce fees and streamline the development. So the key part of Honeycomb Protocol is the state compression. We're able to reduce the on-chain fees by 400 to 1000x. And what that allows you to do now is either A, pay for all of your players' fees. You could just put one SOL into a wallet and this pays for the whole, every single player's fees. Number two is it onboards, right? A lot of new players, not a lot of new developers, right? That may have never been able to interact with Web3 into the ecosystem. And then on top of that, state compression is extremely complex, right? The whole protocol is actually built on compression. So that means not only are the NFTs compressed NFTs, but the compressed NFTs stay in a compressed state while they traverse through the different programs. So all of the Honeycomb programs are fully interoperable. So that means if you create a token, that token can then be used to purchase items in the game, or it could be used on quests or mission rewards or staking rewards, right? So because there's so many programs working together, we created a unified developer experience under this single client. And then we make it really easy for you guys to integrate by utilizing our SDK. Right now, it's a TypeScript, JavaScript SDK. We also have Unity here coming out really soon. The Unity SDK is done, just haven't updated it to the docs yet. We're just finishing up a few things, getting some reference implementations ready, but even that's coming out soon. If you want access to the Unity SDK, please let us know. We can get you in on early access. Cool. So these are all the different modules in Honeycomb Protocol. So on the far left here, this is where you kind of start your journey in the protocol. So this is called Hive Control, and this is our master program. Here, your player profiles is initiated, and our player profiles is essentially your on-chain identity for each of your users. Here, with the player profiles, you can actually it's actually designed to be universal. So let's say you have 10 games within your game studio. Maybe all of these games are under a single token, for example. What we can do is now all of those
profiles for all of those different games, it's all universal under one user. So that user, when they initiate it through one of your games, they can access all the other games without having to make another profile. Then we also have Twitter and Discord integration and multiple wallets that can be added together. And then underneath that, you'll see the shadow signer. So the shadow signer works really well with works right in integrated with the player profile. So once the user has made their profile, they'll also initiate the shadow signer. What is the shadow signer? Well, it just makes it so that you're auto signing transactions. We haven't fully updated the dot with shadow signer, but if you have questions on it, Shoaib, who is Midnight, will also be able to answer them. And we're going to be updating the doc soon. It has limited functionality right now, being very careful with what is shadow signed because we don't want financial actions being auto signed right on behalf of the user, but a lot of the non risky things totally fine, right? Like being able to stake your NFT, for example. And then on the middle area, we have the primitives that have been discovered so far, quests and staking. As discovered this cycle, we'll continue to add more there. Then we have the asset hub. So this is pretty self-explanatory, but you can like create a currency, then you can go and make a general store, buy resources or mint resources or find resources in the game. Those resources can be utilizing like a recipe tree. So you can go from like iron ore to iron bar to an iron sword, then get that sword can then get equipped to the character. So everything's interoperable. We're simplifying a lot of this in the documentation as well to make it even more streamlined. So you may sort of see some differences between this presentation to the documentation, but just understand that everything is just simplified. It's still the same, and yeah, you'll still see those similarities and representations. Then the last one is our guild kit. So this is going to allow us to do all of this, but in a co-op gameplay. Right now, the only thing that's not complete and is in development is the guild kit. Everything else is actually deployed on mainnet. We haven't released mainnet yet to the public, but we're in the final phases of testing. We're really close to getting that out there, but everything is available on the local net, which we call HoneyNet. So I'm not going to go too deep into this material, but I just want to give a very high level overview now of all the modules once again. So the Hive control is, again, the master program. This is where you begin your development journey. We have this thing called the Edge client, which works with the Edge kit. And this acts as your gateway into the protocol itself. This streamlines all of the compressed transaction creation. It also allows us to send very low latency transaction as the Edge client sits between the indexer and the node validator. So everything is deployed directly on the Edge client. And then this also manages our shadow signer. Next, we have our player profile. This is where all of your users' actions, preferences, statistics are stored. We utilize the standard SOL DID, which is created by identity.com back in the day. And then it's fully compressed. So 1 million profiles is around 4 SOL, which is pretty remarkable. So if you have 100,000 users, like that's 0.4 SOL, you can pretty much pay for your first batch of users before things really start to pick up. Then Shadow Signer, this is automatically securely signing transactions for players. It works completely with compression, and then you can also toggle this on off during game development. Last one is delegate authority. So this is the main directory that is utilized throughout the protocol, and then all the program authorities are stored and managed here, and you can also delegate the authority out. Shoaib will talk a little bit more about this when we go through the docs, but this is one of the more interesting features within Honeycomb. So I'm just going to give a quick example of a project that recently went live with our player profiles. So this is just using profiles. Let me know when the screen changes. Yeah. Wonderful. So this is Pooks. Pooks has this engagement leaderboard. Let's go into one of the characters here. So this is Razorback's profile. So Razorback is got his player profile here created. So he's collecting these different badges. So this badge is, let's see. So this badge is hold a Pooks token for 180 days. So every Pooks token he has for over 180 days, he gets 250 points. And then you can see his total points earned because there's a multiplier of 66 Pooks that he has for over 180 days.
So yeah, this was all built using Honeycomb player profiles. We have his Twitter integrated here. You can click on these, his Discord, you can click on it, it'll go directly to his account, his location, and then as well as all of his collectibles as well. So yeah, this is Oh, just one of the NFTs, some links to like Tensor, Magic Eden, also the ability to download it with background, without background. oh, cool. So you can also check this out by just going to profiles.pooks.io. If someone wants to drop it in the chat, and then you can even go to one of the profiles and literally copy it to the clipboard. Like I don't even have my wallet connected, right? This is all accessible without even connecting the wallet. So this is because it's all stored on chain using Honeycomb Protocol. Oh, nice. I'm curious that what the point do here? I say that one more again. What the point doing here? What the purpose of the point is for just What for is the yeah for ranking or for redeem or something like that? Yeah, so this one was just one of the like items on the roadmap for Pooks. I think it's mainly just for engagement, getting people to hold Pooks for as long as possible. What they're I can't leak it, but there is plans for like in the yeah, there is plans with the badges to do some stuff with real life like merchandise that then can be equipped to the character and stuff. But yeah, they have a lot of stuff that's coming out, but the goal was just to start with some engagement, initially, and then slowly like build up to more towards utility. Oh, cool. I'm asking because I'm reading the doc and um, didn't see the reward token where to define the token address for the reward token or something like that for staking. So I'm curious that how is that working? Yeah. So Shoaib, are you there? Do you want to kind of explain the badges and how it's being added? No, the, Um, yeah, sure. Um, so the badges they get triggered based on certain actions that you take in your app, right? So you as a developer will validate that the action has been taken, maybe a quest has been done. And badges are in development, so I can't talk about it too much. But we are developing them in a way that they can add XP to your profile. And XP here, it represents points, right? But when I give the technical demo, you'll be able to see that you can customize it. Let's say at a certain number of points, you want to give people some currency that you own, right? You can do that with Honeycomb. oh, Um, yeah. cool. Back to you, Chief. Awesome. Thank you for that. Thank you. Thank you. Perfect. So yeah, this was Pooks. Now let's move on. So Nectar utilities, this is kind of the game primitives that can be directed, that can be integrated for any on-chain utility. This is what's been discovered so far. With Quest, we have like ability to do simple missions where you just simply send and recall NFTs. Then we're going to have also these advanced missions, so gamified levels or linked missions, as well as guild missions. Even advanced missions is completely completed. I don't think it's been updated on the docs yet, if that's correct, Shoaib, but it will be soon. And then staking, we have in-game idle rewards, as well as a lot of customization for the age-based, quantity-based multipliers, meaning like you have an NFT for staked, maybe like, if you stake it for 30 days, you get a 5x multiplier. If you stake 5 NFTs for 30 days, then you can have also quantity-based with time-based multipliers, so even higher multipliers, right? And then multipliers based on the collection, the creator, maybe unique NFTs, unique traits. So if you have a really rare trait like the sombrero from SMB, maybe that has some sort of like plus 50% staking bonus. Then the last one is the loot boxes and raffles. So this is coming soon, but essentially you're going to have an admin dashboard to manage all of your in-game loot boxes. And you're going to be able to customize the way you release these loot boxes. And RNG, it says their customization with 2 types of RNG. RNG just means random number generated. And you're going to have either a raffle or a wheel spin type of RNG where you can get these different loot boxes. And we'll also have a reference implementation of this.
Oh, cool. Awesome. So then the asset hub. So I'm gonna go through this one really quickly. It's pretty self-explanatory, but in the resource manager, this is where you can generate all your in-game assets. You can create marketplaces with this. You can also have customization of resources soon, where you have decay, rarity, quality, variability, very similar to what items within a game are like. And then in the character manager, so there's two types of characters in Honeycomb Protocol. One is you generate a brand new character, and the second is you assemble or you wrap a character in. When you wrap a character in, that means like, let's say it's a PNFT or a core NFT or an SFT or a normal NFT. When you wrap those all, and we support all the different types, and when you wrap that in, what we do is we lock it into the protocol, which is just frozen in your wallet, and then we issue a compressed NFT so that you can still take advantage of the full state compression, right? Then like I'd mentioned, you can also just generate a brand new NFT. Also, the character manager lets you assemble, so you can equip different items. For example, if the example I said earlier, right, if you had the iron sword that gets crafted, then that iron sword can get assembled or equipped like a character loadout directly to that character. And then, yeah, it's fully interoperable with all the Honeycomb Protocol programs. Then the next one is the currency manager. So this uses token extensions. Also, we have the ability to either generate a new token or wrap an existing token. So let's say you want your token to be bonk in the game, we can support that as well. And then we have the payment manager, which just allows for payments within the game itself. Cool. So this is one of the demos or games we made in the Sandstorm Hackathon. And this actually got us first place. So this was like February 2023. And what we wanted to do is I wanted to be able to purchase a bunch of traits with one click. So all of these traits are SFTs. So I choose the traits I want for my NFT. Then I click purchase. I buy all those SFTs. Then with one click, I want to combine all the SFTs and mint an NFT. So at the time that was using that lookup tables had just come out. And for the first time ever on blockchain, on Web3, we're able to do this extremely complex transactions where I eat 8 of the SFTs and I output out 1 NFTs. And it was really cool at this time, like Opos was going viral, only possible on Solana. So we really leaned into that. So it was really cool to be able to, create this, minting experience. So it's just an example of something you can build on Honeycomb Protocol. Nice. And then this is the most exciting thing that is coming soon. So this is the Buzz Kit. So this allows you to create a guild party with membership, leadership, hierarchy, send NFTs for multiple players on missions, where you can also set like custom reward distributions. So in the guild kit itself, you'll be able to kind of set up your guild form hierarchy as well as like create it for specific sub DAOs. For those that don't know what a sub DAO is, let's say let's say you launch an NFT collection and there is a very rare trait. In Monkey DAO, the rare one is like sombreros. So sombrero DAO is like, sombreros have their own DAO where they go and they do their own stuff, right? So we see that as kind of like a guild, right? So we want to have the ability to support that type of gameplay, as well as being able to share resources, just have co-op gameplay easily. Then the next is guild chat. So chatting with guild members, having Discord integration, having chat moderation. And then the third one is guild quests. Like we've all played games where you go on missions together or you go on a raid together with your guild or party. We want to be able to support that. So you'll be able to initiate a quest or a raid or a mission with a group of people where you can set custom reward distribution. Maybe like someone's been, playing that month like for the last 21 days straight, and he's just like, he's he hasn't slept in like 5 days, right? He did he should like have a higher percent chance of maybe receiving a custom a rare NFT or a rare item in the game. So being able to set those custom distribution as well as like, we just hope that you guys design unique social experiments with the Buzz Kit. That's the main goal, is really to like push the boundary of what's been discovered so far. Cool. So is that support multiplayer?
Yeah, so that's exactly what it's for, is for co-op and multiplayer gameplay. Okay. And this is kind of two different examples. On the right side, you'll see Ocean Explorers, the website we were just on earlier at the beginning of the presentation. And you'll see this new screen here on this slide. So this is creating a crew. Right now, when you go on a mission, you send just an individual NFT. But what we want you to be able to do is create a ship or a crew of NFTs. And here you'll be able to combine 10 of these NFTs together. And this will make a custom scoring mechanism for that crew based on the scoring of the NFTs already. And then you'll be able to send those on quests or missions so that maybe the higher your traits are, like the rarity of that crew, maybe like the strength or the stamina is really high. So maybe it gives you a higher probability of being able to go on a specific mission, right? When they set out to sea, maybe specific missions will have higher criteria so that the ship doesn't get shipwrecked or damaged, for example. On the left here, this is Soul Patrol. This is actually my project from January 2022, and we're still building it. So in Soul Patrol, we want to be able to create a guild chat as well as, a guild hierarchy and all that good stuff. So Soul Patrol and Ocean Explorers, they're both going to be our reference implementations. Soul Patrol is done. If you guys, we haven't released Soul Patrol publicly yet, but if anyone's interested, like we can add you to that repo because it's like pretty much ready to go. We just haven't officially announced it yet. But that whole game is very similar to Ocean Explorers. But yeah, that one is pretty much going to be the first one that we release as open source reference. Cool. Awesome. So now I am going to give it over to Shoaib here, who is Midnight in chat. And Midnight, if you want to go ahead and share your screen. All right, just a second. I'm sharing my screen. Let me know when you guys can see it. Okay. See your screen. Okay. All right. So there's a repo that we made for you guys that you can just clone and Hey, did I lose you, Shoaib? I think Or we is it lost just you. me? We lost. Okay. While we wait, I have a question for you, Chief. Yeah, go ahead. Okay. First, thank you for your guys will do. We're making presentation. sometimes updates. Okay. You know. He's come. Okay. Is he back? Sorry. Oh, Shoaib, we lost you for a sec. Oh. Now it looks like you're fine. Okay. Uh-oh. Maybe it lost again. So if something's not working, just let's see. Yeah, Can you we guys can hear me? you now. Yeah. All right. So let me clone the repo again. Oh, it's still deleting. No, it's done. Let's clone the repo. Start a kit. All right. So that's the first step. You guys will clone the repo. So this is what you'll see once you clone the repo. And there's a README. So any step, if you forget anything,
everything here, right? So all you guys really need to do is run setup.sh in a bash shell, and it will ask you everything. Do you want to install Solana CLI? No, I don't, because I haven't installed. What do you use? Do you use Yarn on NPM? I use Yarn. So it's going to install all the dependencies. So the script is right here, just in case you guys want to go through it before running it, because you guys shouldn't be running scripts off the internet. And install dependencies. You guys can hear me, right? Yeah. Yes. All right, great. Wait for a little bit for it to install dependencies. Now it's going to set everything up. It generates keys for me. There's an admin key, there's a user key to simulate an admin and a user. It's going to airdrop some souls for you on HoneyNet. It's completely free, so you get a bunch of souls. You can test as much as you like, right? And if you just want to airdrop some souls again, all you need to do is run the setup.sh or just scroll to the bottom. Not to the bottom of this, the bottom of this, right? And just do the airdrop function. It's right here. That's what you have to do. You just enter our URL and the key pair that you want to airdrop to. Anyway, let's run some tests. And today I'll just be demoing Hive Control, which let me just show you what it does before running this. Or let's just run this and I'll just tell you. So in the project management one, we're first creating a project. So a project is just an app or a game that you want to port to Honeycomb or want to start developing with Honeycomb. So first it will create a project, then it will change the project driver. So a project driver is used when neither the admin nor the user authority is needed. There are certain actions in projects where, let's say, the admin doesn't need to sign a transaction, and the user doesn't need to sign a transaction either because none of their balances are changing. In that case, someone has to pay for the transaction, right? And someone has to sign for the transaction. In that case, you would use project drivers. And then you create a project delegate authority. So Chief already covered delegate authorities. I'm going to go into a little bit more detail right now. So delegate authorities, let's say you have a pretty big project with hundreds of missions and thousands of players. You don't want to be managing every single aspect of your app or game, right? So that's where you create a delegate. You say, hey, I'm delegating this little bit to you. And in this case, you are letting this person manage your services in Hive Control, right? And you just tell them, hey, I'm going to give you Hive Control's permissions, or maybe Nectar missions permissions, and I'm going to let you create and manage missions. So if they have the ability to create and manage missions, they will be able to not only create a mission, but also adjust its rewards, how much XP you get after the mission is completed, how much currencies you get, and how many currencies, like how many different currencies and how much of each. So that's a really cool feature. You can modify project delegate authorities. Let's say you created one and now one of your employees left, and then you can just modify it and delete it, right? And then there's badges, of course. You can give your users badges, like I said, for different actions that they take in your app or in the game. You can do that. And then you can also update the criteria that it takes for the requirements. For the badge, let's say you want a badge, you launch a game and you want a certain badge to be only given to people who sign up within the first 30 days, right? Sort of an early bird badge. And so you define an end time here. You define a start time and end time here. And this is Unix time, so you will define this in seconds. And when this end time is done, nobody will be able to get this badge. And let's say you want to update this badge again. Let's say you're thinking about extending it to 2 months. You just update badge criteria, send the end time again, and you're done, right? So the tests are all done. Let's just go through users and I'll tell you what the test did.
So the users part, the project management part was just testing project management, and the users part will create a user. It will create a profile for the user. Um, it it creates a user with a profile, and the difference between users and profiles is that a user is universal in Honeycomb. So every app that exists inside Honeycomb Protocol, your users are going to need a separate profile for that. The reason being is that maybe not every single project is going to be a game. Maybe you want to create a social media app, like Pooks wasn't a game, right? So the profile stores data related to that project. Let's say you're creating a racing game and you want to store some data in the profile, like how many miles this player has driven, and you want to give badges based on that, right? So the profile for a racing game and a social network obviously are going to be different. So that's the logic behind that. Here you can set some custom fields and custom values on your profile, like miles raced and whatnot. Your users can add wallets. Every user can have multiple wallets in their account. And you can also remove any wallets that you've previously added. Your users can. And then your users can claim badges provided they fulfill the criteria, right? And if they do, they will get that badge on their profile. So that's what it did. And the test in total took 150 seconds, which is almost nothing when you consider all that we've done. We've created a project, we've changed the project driver, we've created a delegate authority, we've modified it, badge criteria, and a user profile and everything, right? So all of the tests that are in this repo, they're working, right? And I just showed you it's as simple as cloning it, running the setup script, and just writing yarn test and maybe resource or hive control or missions or staking, right? And it will work. So there are just a few things that I want to show you in docs, especially in answer to some queries that you guys asked us before. So let's say there is a certain XP that you want to reward players. Let's say when they get 50,000 XP, you want to give them a custom currency that you've created. You want to give them 500 of that currency, right? So first you would have to create a resource, since that currency is counted as a resource in Honeycomb Protocol. You would define it as a fungible resource because these are NFTs, and how many decimals it has. And then all you have to do is mint it, right? You come here, you tell us who the user's public key is, right? And how much of that resource you want to mint. You're going to remove this because it's not a non-fungible resource. So just tell us how much of that resource you want to mint, and they will get that resource, right? And there's even a crafting system, right? Where let's say you have a bunch of non-fungible resources. You have an iron bar and a mithril bar, and you want to define a recipe where those two get combined and make a legendary sword or something, right? It's where you define that recipe, right? And before defining that recipe, you would define a legendary sword in a resource, and you would tell us, hey, what the characteristics of this are, and limited supply, how many legendary swords can exist. And then you create a recipe. You say these ingredients will go in, and this one resource they will get in response. You will just have to write one, right? So yeah, and everything that I've talked about today is in the starter kit repo. It's linked here. And everything can be experimented with for free thanks to our HoneyNet. It's our own cluster. You can airdrop yourself as many souls as you want. So yeah, that's it for my demo. Do you guys have any questions? I have some question. All this is default to compression, right? Everything is compression. Almost everything is compressed, yes. Okay.
We didn't have to set anything, right? Yes. So when dealing with all of the, let's say, users, right? So when creating a profile, you don't have to deal with any of the compression stuff. We do it for you. So one of the biggest way we do it for you is the edge client, right? These requests that you're making to create a user, and the docs haven't been updated. I added some stuff here to fetch a user and a profile, but they will be updated soon. Everything that has to do with proofs and how the proof gets updated and the updated data and everything, our edge client will deal with it. For you, it will be dealing. It will be like you're dealing with a PDA. It's that easy, right? So you almost never, unless you want to delve into the advanced stuff, you almost never have to deal with proofs again. Cool. I'm not sure the Phantom or other wallets support the NFT compression yet. I'm not sure, but most major wallets, I can only vouch for Backpack and Phantom. They both support compression, yes. Oh, so we can see our item, our character, or in the wallet, right? So the way characters are made in Honeycomb, you won't be able to see them in the wallet. But we're working on, we're doing a collaboration with Tensor, and if it goes through, you will not only be able to see the characters on Tensor, but you will be able to trade them. Let's say you have a super rare character, right? And you want to go and sell it on Tensor, right? You'll be able to do those. The characters, they do show up in the wallet. Yeah, and then we're working on the integration with Tensor, where as soon as you any NFTs, they will automatically be created into that project's like marketplace, where once you initiate a project or a game, it will have its own marketplace directly on Tensor. Right. Yeah, right now all you have to do is contact Tensor and let them know. There's like just one extra level, but it's not like your project will not get on Tensor. They will absolutely create a marketplace for you. Yeah. Yeah. Sure. Okay. Another question is, did you have like a sign in with Google or something like that? Sign in with X, something like that? So that's tricky because all of our users, when you create a user, it's getting created using wallets, right? Yeah, because I can see In addition, you use like a Google user content profile on this doc. So I think you maybe uh, have some tools or something like that for connect with normal web tools like a Google or something like that. we have plans to add that post mainnet launch, but right now we don't have that option yet. That will be right. It will be handy. Eventually, yes. Yeah, it will be. Yeah, I agree. Another thing is that you can sign with the Phantom, right? Yes, I mean you can use any wallet that you have on Solana, wallet adapter, and it will work. Yeah. Yeah, I'm asking because this is the new features for Phantom that you can sign. Before that, it's a sort of like a sign message or something like that. But after that, you can sign with wallet directly without signing random message or something like that. So I'm not sure you have test or try with that yet, or it will work with your system. You're talking about signing messages and then authenticating yourself. Just sign. Yeah, before that is a sign message. But after that it just sign in with Phantom, like a sign in with Google. Yeah. No, we don't. I don't believe we have that yet. Do we, Chief? Sorry, I was packing. What was the question? Yeah, could you repeat your question? Yeah, sure.
I'm not sure your system have support like a sign with phantom, not sign with message. We know we can use sign with message before, right? And after that, Yeah. Phantom announced that they have like a sign with Phantom, like it's work like a sign with Google or something like that. I'm not sure you have something like that. Yeah, we haven't added it yet. Right now we only have the shadow signer, which it's almost the same thing. The issue with the Phantom, so every single game would have to get approval separately, Oh, okay, right, okay. which is why the shadow signer is universal. So if you're using the protocol, it's covered, right? It's pretty much the same experience where the transactions are just getting auto-signed, and it's even lower latency because everything's deployed on the edge client. Everything's being Hmm. signed directly there. Yeah. Cool. So what? Yeah. So one thing to note is that you won't see Shadow Signer right now on the docs, and that's because, like Chief said, we're trying to make it as secure as possible and as customizable as possible. Like obviously, you don't want the Shadow Signer to sign something that will transfer funds out for user's account, right? That would be super dangerous. Um, so we are trying to enable project owners to define, hey, in my project, missions can be auto-signed. Like a person won't need to come and sign transactions to send their characters on missions, right? Or recall them from missions and claim rewards and whatnot, right? Let's say you're making a staking app to reward player loyalty, and how it usually works with staking is you have to go and claim staking rewards, right? With shadow signers, you can shadow sign the transaction, and your players don't need to come every week, for example, to claim their rewards. They will keep getting whatever currency you rewarded them with every single week. Oh, So that would be handy. But nice. go on. Yeah. This one is So one of the cool. questions, one of the questions you asked before is where do you define the staking rewards, right? Yeah, right. And it's right here. So rewards per duration. This is the value that will get. You define the resource here, and this resource is obviously a currency. It needs to be a fungible Oh, resource, right? oh, okay. So I have And to per, define that in the resource first. yes, you create Okay. a resource here first, you make it fungible, and tell us how many decimals it has. Then you come to staking, you create a staking pool, and you give us the address and the how much rewards they get per duration. And this is the reward duration. They'll get one every what's that? An hour. Yeah, No, cool. they'll get one of this currency every hour. So this is their duration in seconds, right? Yeah. Yeah, Skip reading about the resource. Thank you. of course, yeah. Like I said, we would be more than happy to help. Just join our Honeycomb Protocol Discord. Steve can provide you with the link, or I can provide you with the link afterwards. And developers can ask questions. They can open tickets. This is just a developer like you who asked a few questions, and we jumped on a Google Meet session with him and helped him, and everything worked for him. Right. So Cool. yeah, if You anything can is unclear, just go you on. can leave the link in the chat. Yeah, definitely. Let's see. It's in the photo. There you go. Okay, for someone interesting in protocol, you can Right. go to the link. So yeah. Does anyone else have questions? To I think Goff have a question. Yeah, go on. Yes.
Okay, let's get back to RNG. I have some question. Is it on-chain RNG or you have any resource behind RNG? Yeah, specifically to the VRF, right? Verifiable randomized function. Shui, do you want to take that one? I might be one for Um, Gulam. we're looking into both options, right? We have added verifiable RNG before, right? DRAND, deterministic randomism, and we can add off-chain RNG. I think we will opt for on-chain, but it's not finalized yet. Thanks. Yeah, if there's anyone that needs this, like just let us know so we can like fast track it for you. Yeah. Yeah. Okay, thanks. Okay. I think you have some time to packing your stuff before the flight. Thank you. Really That was a nice. great workshop. Thank Yeah, you. thank you Thank for you, having us you on. both. Yeah, thank you, you both. If you come to Thailand, do ping me and I will show you good food around here. Yeah, And absolutely. Would love to come visit. oh, please. Also, if you guys have any update on your project and want to announce, feel free to contact me and we will bring up another meetup like this. Really enjoy and really have a fun time. Thank you, you both, and I will let you packing your stuff so you can go to You're welcome. have a safe flight. Thanks for having Thank us. you so much. Yeah, thanks, guys. Thanks. Yeah, enjoy the rest of Bye. the session. Bye Bye bye. bye. Thank you. โอเคอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเซสชันของเราต่อ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องแชร์สกรีนก่อนแต่ว่าถ้าแชร์ตอนนี้ก็จะเป็นการแชร์หน้าจอตัวเองแบบ Inception เลยนะแชร์สกรีนก็นี่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนหน้าจอใหม่งงไปหมดแล้วเป็นป๊อปอัพโอ๊ย แชร์ไม่ได้สักทีเดี๋ยวนะทำไมเนี่ยสกรีนทำไมแล้วอ่ะมันไปโผล่ตรงไหนนะต้องออกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวนะขออนุญาตงงแบบปรากฏแชร์สกรีนแล้วมันเป็น อ๋อ มันเปลี่ยน UI ใหม่ งงแล้วมันก็แชร์ไม่ได้ด้วยเล็กแล้วก็ติดคลิก make selection button make selection เดือนเลยแล้วก็สกรีนไงอันนี้คือเห็นไหมเนี่ยเริ่มงงแล้วต้องปิดเหรอ มันจะไฮไลท์ที่ Windows พี่ต ยิ่ อง บต้อง ทำ ดู ยิ่งใช้ ดี ยาก เดี๋ยวนะทำไมแชร์สกรีนเป็นเรื่องยากเอาใหม่ดิโอเค ตอนนี้ใน YouTube จะเห็นนะว่าผมกำลังพยายามแชร์สกรีนแล้วแชร์ไม่ได้ แชร์ Windows อ่ะแล้วก็จะเลือก selection button make selection แล้วก็ Windows แล้วไงนะ ไปไหมอ่ะ ๆ แล้วพี่ต๊อบต้องกดเลือกที่ Windows จริงๆเลย เดี๋ยวนะแชร์ถ้าแชร์ทั้งจอ จุ๊บ อันนี้ผม ต้องเลือกใช่ไหมต้องเลือก ต้องกดที่จอ ใช่ครับ ขอโทษ โอ ปัญ เค ญา ผ อ่อ ม น เห็น มา ห ก น้า Discord เห็นแล้วใช่ไหมคือเนี่ยมันจะมี อันนี้ไม่รู้เห็นปะอยากรู้ว่าทางบ้านเห็นหรือเปล่า อันนี้เห็นปะ เห็นครับ เห็น pop เป็น up ปุ่ม ใช่ไหม ใช่ไหมป๊อปอัพใช่งงมากเห็นไหมแล้วผมก็แชร์ Discord ใน Discord อีกทีหนึ่งก็คือวันนี้เราจะมีเดี๋ยวนะของ Hackathon ได้ไหมครับ ก็ไปคุยกับทาง Solana มา เป็น Solana Super Team นะครับ คือเขาจะเป็นคนดูแลพวกเดฟแล้วก็คอยถีบตูดเราให้ส่ง Hackathon นี่แหละ ก็ไปคุยกับเขามาเขาก็โอเคให้งบเรามาประมาณ1,000 เหรียญสหรัฐนะครับ
ก็จะเป็น USDC แล้วก็ใส่เข้า wallet เราโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับรางวัลกันนะครับถ้ามีเงื่อนไขอยู่ก็คือรางวัลก่อนที่1ก็คือ500เหรียญที่2 300ที่3 100ที่4 50ที่5 50ซึ่งปีที่แล้วเหมือนส่งกันเท่าไหร่นะ5ทีมอย่างมั้ง5หรือ10ทีมจำไม่ได้แล้วก็มีเข้ารอบ3ทีมก็แปลว่าโอกาสที่จะได้สูงมากแล้วก็รางวัลที่1เนี่ยจริงๆได้สติกเกอร์เครื่องนึงเลยนะเพราะตอนนี้ราคาไอ้ Solana Mobile Sticker มัน490เหรียญใช่ไหม ก็นี่เหมือนได้มือถือฟรีเครื่องหนึ่งเลยเสร็จแล้วก็เงื่อนไขก็คือเดี๋ยวเราเอ่อจะให้ทุกคนที่อยากจะเข้าลุ้นรางวัลนี้นะครับก็คือส่งสไลด์กับวิดีโอที่จะส่งที่เรดาร์ให้กับตอนนั้นเนี่ยส่งมาให้ทางซุปเปอร์ทีมตรวจก่อนเพื่อที่จะหนึ่งก็คือเข้าร่วมกิจกรรมนี้เป็น Thailand Side Tag สองก็คือจะช่วยทางซุปเปอร์ทีมจะช่วยตรวจสไลด์ให้ว่าควรจะปรับแก้ตรงไหนให้มันโดนใจกรรมการเพราะเขาก็จะรู้เพราะว่าก็เขาทำมาหลายปีละแล้วก็รู้ว่าอันไหนมันจะเวิร์กอันไหนจะไม่เวิร์กอันไหนควรจะเพิ่มอะไรประมาณนั้นส่วนวิดีโอก็เหมือนกันก็ปีที่แล้วเคยทำแบบนี้กับเขาไปแล้วประมาณ2-3ทีมก็คือส่งไปให้แล้วก็ให้เขารีไวซ์แล้วก็มีทีมจากประเทศไทยได้รางวัลในสาขาเกมด้วยได้รู้สึกจะได้ที่3แต่ว่าของปีนี้ก็คือจะเพิ่มนั่นแหละเพื่อให้ทุกคนเอ่อได้มีส่วนร่วมแล้วก็เวลาเราส่งไปกลัวมันผิดหวังนะเพราะว่าดูจากกราฟของอินเดียก็คือก็ส่งกัน3,000กว่าทีมใช่ไหมแล้วก็ดูมันเหมือนเราไปแข่งโอลิมปิกแล้วแบบไปเจอต้องไปวิ่งแข่ง100 เมตรกับอุเซนโบลต์อะไรเงี้ยซึ่งจะชนะได้ยังไงใช่ไหมก็มันก็เลยมีพวกแทร็กต่างๆพวกไซด์แทร็กต่างๆนี่แหละเพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะมาซับน้ำตาสำหรับคนที่ไม่สามารถชนะในลีกใหญ่ได้ก็คือมาชนะในลีกย่อยๆของแต่ละทีมแล้วก็ของซูเปอร์ทีมจริงของที่อื่นของประเทศอื่นเขาก็จะมีแบบนี้เหมือนกันแต่ของเรายังไม่ได้ตั้งแบบ official แต่ถ้าเราร่วมกันส่งกันเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเห็น potential แล้วว่าคนมันเยอะคนส่งเยอะคนสนใจเยอะเราก็สามารถตั้งซูเปอร์ทีมไทยแลนด์ขึ้นมาแล้วก็รางวัลเนี่ยเพิ่มได้อีกบอกได้เลยว่ารางวัลเนี่ยอย่างจิ๊บไอ้1,000เนี่ยสามารถขอถ้าเราสามารถตั้งส่งกันเยอะๆขอเขาตั้งขึ้นมาได้เราสามารถบูสต์รางวัลตัวนี้เป็นแกรนด์ได้ไปถึง10,000 เหรียญเลยเพื่อเอามาแชร์เป็นรางวัลกันเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยอยากจะชักชวนให้ทุกคนมาส่งกันเยอะๆส่งไปก่อนได้ไม่ได้ช่างมันอย่างน้อยมาลุ้นที่โลคอลก็ได้อย่างน้อยโลคอลต้องได้แล้ว500 เหรียญเนี่ย ลุ้นเองใช่ก็เขาพี่ไม่มีสิทธิ์ส่งแล้วนะครับถ้าเป็นจัดก็คือแถวๆนี้เนี่ยก็คือมีพี่มีน้องก๊อฟมีคนที่เป็นมอดทั้งหลายจะมาช่วยกันดูแล้วก็ตัดสินรางวัลพวกนี้กันเพราะงั้นพี่ก็อดเรียบร้อยเสียดายจังก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดเงื่อนไขต่อก่อนก็คือส่งมาแล้วเดี๋ยวพวกพี่ๆแล้วก็ซุปเปอร์ทีมจะช่วยกรองให้รอบหนึ่งแล้วก็เงื่อนไขที่2ก็คือสไลด์ที่ปรับปรุงแล้วนั่นแหละเอาไปส่งในวันที่8อ่าจำได้ว่าเป็นวันที่8ก็จะให้ส่งสไลด์ของเรดาร์ให้กับตอนหลักเสร็จแล้วจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลเนี่ยของอันใหญ่เนี่ยก็จะไม่เกี่ยวกับอันย่อยเราก็จะมาตัดสินเองแต่ว่าวันที่จะ announce ของ local tag ของเราเนี่ยยังไม่ได้กำหนดวันก็เดี๋ยวอีกทีเพราะว่าอันนี้ยังเป็นดราฟอยู่ขอเป็นดราฟไปก่อนนะครับแล้วก็ส่งไปกันอย่างนี้เลยส่งดราฟไปก่อนเลยแปะเป็นหลักฐาน เป็นเรคคอร์ดโอเคก็ประมาณนี้นะครับของเราเอ่อใครมีคำถามเกี่ยวกับของ Side Track ของ Thailand Solana Thailand ไหมครับถามมาได้เลยแชทถามมาก็ได้นะเผื่อใครอะไรนะลูกหลับแล้ว ไม่อยากเสียงดังเดี๋ยวนะขอดูแชทกันซึบไม่ต้องครับจะเห็นว่าในเงื่อนไขจะมีแค่คือคำถามก่อนแล้วกันเผื่อใครฟังอย่างเดียวคำถามก็คือต้องเขียนโค้ดเสร็จเลยไหมหรือว่าส่งแค่สไลด์คำตอบก็คือส่งสไลด์กับวิดีโอมาให้เราแค่นั้นพอ
สไลด์ยังไม่ได้เริ่มทำใช่ไหมเหมือนกันคือทางนี้ก็ยังผมยังทำเกมอยู่เลยเดี๋ยวจะให้ดูเกม เดี๋ยวก่อนเราตอบคำถามไม่เสร็จมีคำถามอีกไหมไม่มีแล้วนะคพี่ตอบครับครับ ที่ส่งเนี่ยหมายถึงวันที่5หรือเปล่าครับ หรือวันที่8วันที่8เนี่ยก็ต้องส่งจริงแล้วนะตอนส่งจริงอ่ะมันในเงื่อนไขของการส่งจริงอ่ะมันมี2แบบก็คือคุณจะส่งโค้ดด้วยก็ได้หรือไม่ส่งก็ได้แต่ถ้าคุณไม่ส่งอ่ะก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ส่งโค้ดด้วยอ่าแล้วก็เทคนิคก็คือเขาอ่ะจะดูวิดีโอก่อนแปลว่าวิดีโอเนี่ยควรทำให้มันดีซึ่งพี่ก็มีเทคนิคให้ก็คือเอ่อทำวิดีโอจากสไลด์นั่นแหละ คือทำสไลด์ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ทำตัวซับไตเติลแปะไปในสไลด์เลยของแต่ละหน้าปุ๊บเสร็จแล้วก็เอาไอ้คำซับไตเติลนั่นแหละไปทำ text to speech ให้ AI มันพูด แล้วก็อัดสไลด์เต็มจอ แล้วก็ปล่อยให้มันพูดไป แล้วก็เลื่อนสไลด์ไปตามนั้นเลย แล้วก็จะได้วิดีโอว่าคีย์ก็คือเขาจะดูวิดีโอก่อนเพราะว่าคนมันจะส่งเยอะมากแล้วนึกสภาพเราเป็นคนตรวจ ตรวจตรวจงานเป็นแบบพันชิ้นอ่ะคือวิดีโออ่ะต้องชนะใจก่อนอันดับแรกแล้วถ้าหลังจากนั้นเนี่ยเขาค่อยเข้าไปดูว่ามีโค้ดไหมโค้ดเป็นยังไงเขียนดีไหมแล้วก็ถ้าไม่มีโค้ดในส่วนตัว engine หลักเป็นไรไหมก็คือไม่เป็นไร แต่ต้องบอกเขาว่าเราต้องการเก็บส่วนเนี้ยไว้เพราะว่าไม่อยากจะเปิดเผยเดี๋ยวคนอื่นมาก๊อปไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเปิดกันนะแล้วก็พอหลังจากส่งเสร็จเขาก็จะปิดเป็น private เลย จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับมีคำถามอีกไหมเอ่ยถามมาได้เลยตอนนี้ก็คือนั่นแหละหลักๆคือ encourage ให้ได้เงินได้เงินกัน ได้รางวัลเพราะว่าเราก็ทำมาใช่ไหมก็จะเหนื่อยในการลงทุนทำแล้วก็บางทีส่งไปแล้วก็ไม่ได้แล้วก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเงี้ย ก็เลยไปเข็นเขามาบอกว่าเฮ้ยขอรางวัลให้หน่อยว่าจะเอามาให้ทุกคนได้มีกำลังใจในการส่งแล้วก็ถ้าอย่างปีที่แล้วมันก็ยังดูมี potential ใช่ไหมทำเกมง่ายๆไปส่งแล้วก็ ยังผ่านได้รางวัลมาแปลว่าปีนี้ถ้าช่วยกันส่งช่วยกันทำแล้วใครมีของดีๆทำส่งก็พี่คิดว่าน่าจะได้อยู่ครับมีลุ้นอย่างน้อยลุ้นในของไทยเรานี่เนี่ยส่งกันเองเนี่ย10 คนต้องได้ละเดี๋ยวจับฉลากเนี่ยจับฉลากสับมิดกันยังไงใช่คำถามก็คือเขาสับมิดกันยังไงเดี๋ยวตอนนี้หน้าสับมิดมันยังไม่เปิดเดี๋ยวพอเปิดเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะมีให้ส่งว่าสไลด์อยู่ที่ไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Google สไลด์เป็น Google Drive ใส่ลิงก์เข้าไปแล้วก็ YouTube วิดีโอทำเสร็จก็ไปยัดเข้า YouTube ไว้แล้วก็ส่งลิงก์ YouTube แล้วก็ที่เหลือก็หมดแล้วมั้งอ๋อมี GitHub Repo ว่าอยู่ไหนแล้วก็กด submit แค่นั้นเองเดี๋ยวใกล้ๆเขาจะมีโผล่มาเองให้ submit นี่มีคำถามอีกไหมคือยังไงอะเอาวิดีโอให้มันแจ่มๆไปก่อน เอาจริงๆนะตัว working ที่มัน working demo หรืออะไรอย่างนั้นอ่ะเขาไม่เข้าไปเล่นด้วยซ้ำถ้ามันไม่ได้ผ่านตั้งแต่วิดีโออะเขาจะไม่เข้าไปเล่นในเดโมหรอกเพราะฉะนั้นเอาวิดีโอให้มันจับใจก่อนเสร็จแล้วตัวเดโมคือให้มัน work good case ก็ส่งได้แล้วล่ะ เพราะว่าที่เหลือมันปรับปรุงในรอบถัดๆไปได้ แล้วก็ไม่ได้เนี่ยไม่ต้องคิดมากเพราะว่าโปรเจกต์ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยของ Solana หลายๆตัวเขาส่งกัน5-6 ครั้งนะ กว่าเขาจะมาเป็นโปรโตคอลกว่าเขาจะมาเป็นโปรดักต์แล้วก็ดังอยู่ทุกวันเนี้ยแต่ว่าถ้ามันได้อะมันก็คือหลักมิลเลียนบิลเลียนไปเลยอย่างนั้นแหละแต่ว่านั่นแหละคุณต้องทำคุณต้องเชื่อในโปรเจกต์ที่คุณทำแล้วก็ทำเรื่อยๆวันหนึ่งอะมันถ้ามันดีจริงๆอะมันจะได้เอง เพราะว่าโซโลนาเขาค่อนข้างจะตบให้คุณจนกว่ามันจะโซลิดนั่นแหละแล้วก็ถ้ามันดีจริงๆอ่ะมันก็จะมีคนใช้อยู่แล้วครับใครมีคำถามอื่นอีกไหมถ้าไม่มีจะแถมเนื่องจากกันนะเมื่อกี้กดอะไรไป เนื่องจาก
คุยเรื่องแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันก็คือวันนี้เราคุยเรื่อง Honeycomb ใช่ไหมก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ต่อบลาบลากับ Web3 เนาะจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกันพอดีเข้าไปละเราก็เลยพูดเอาคู่แข่งเขามาพูด ไม่ใช่คือถามเขาแล้วว่าเขาได้ยินข่าวเรื่องของเกมชิปที่เขาพาร์ทเนอร์กับของ Google หรือยังคือของ Google Cloud เลยนะแล้วก็พาร์ทเนอร์กับเกมชิปซึ่งเป็น SDK ตัวหนึ่งที่เราแนะนำคู่กับ Honeycomb ไปตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ทำโปรเจกต์เลยก็คือนี่คือเป็นพาร์ทเนอร์เลยแล้วก็เป็นเว็บของ Google เลยแต่ว่ามาแล้วแหละแล้วก็ลองกดเข้าไปดูแล้วก็คือมันจะเป็นประมาณอย่างนี้เกมชิป Solana Lab แล้วก็ให้กดเข้าไปเหมือนพวกเขาเรียกอะไรเป็น extension อื่นๆก็จะสามารถใช้ต่างๆของเขาเนี่ยเยอะมากไปอ่านเองนะลิงก์ใส่ให้ในDiscord แล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวส่งให้อีกทีเผื่อใครมาทีหลังอืนี่ของเกมชิปจะได้มีตัวเลือกนอกจากของHoneycombก็มีจริงๆก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าสิ่งที่ต่างไปหน่อยก็คือเขาขึ้นอยู่บน Google Cloud เลยก็มีถ้าใครเคยใช้ของ GCP อยู่แล้วจะค่อนข้างคุ้นเคยกับไอคอนต่างๆพวกนี้ก็จะมีตัวผับศัพท์ที่ไปต่อกับตัวเกมชิปให้นะครับส่วนใครแอนเข้ามาเนี่ยก็จะมีตัวเก็บที่คูปเกมแบ็กแอนด์อยู่ที่คูปแล้วก็ตัวพวก asset อยู่ที่ Cloud Storage แล้วก็พวก Analytics ต่างๆอาจจะยัดเข้า BigQuery แล้วก็ใครเคยทำตัวLooker ก็จะต่อกับ BigQuery แล้วก็มาดูได้แต่ไม่รู้เขามีคัสตอมให้หรือเปล่านะเขามีลูกศรมาให้ตรงนี้แต่ใดๆเข้า BigQuery เข้า Looker ใครทำด้านนี้ก็สบายอยู่แหละง่ายเสร็จแล้วที่แถมมากกว่านั้นก็คือมีตัวนี้ตัว Vertex AI ซึ่งตอนนี้ที่ใช้เองอยู่นะครับก็ใช้ตัว BigQuery กับ Vertex AI โดยที่ไม่ได้ใช้ Python นั่นเลยใช้ SQL ล้วนก็สามารถเจน LLM จริงๆเจนรูปเจนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ แต่มันจะประหลาดมากเลยคือมาเจนรูปเจนอะไรด้วย BigQuery เลยตลกดีก็ส่วนใหญ่ใช้ LLM มากกว่าเพราะว่าทำแร็กทำอะไรเงี้ยมันง่ายคือข้อมูลทั้งเวกเตอร์ทั้งตัว text อยู่ข้างกันเลยเวลาคิวรี่เราสามารถคิวรี่ตัวทั้งตัวเวกเตอร์ที่เจอแล้วก็ตัว text ที่อยู่ข้างๆกันมาได้เลยอันนี้เป็นข้อดีของที่เราใช้ใน BigQuery แล้วก็ทุกอย่างมันจะเรียกผ่าน Vertex AI แต่ถ้าใครใช้ Vertex AI แบบพวก API key อะไรมากกว่าก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว Vertex AI Studio เขาเรียกว่าอะไร AI Vertex Studio แล้วจะมีตัว API ใช้ค่อนข้างลึกกว่าก็มีพวกพร้อม catching มีต่างๆพวก JSON struct ให้เรียบร้อยแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานคือ Gemini 1.5 Pro เพิ่งออกตัวใหม่มา002แต่ว่าราคาถูกลงแล้วก็เจนเร็วขึ้นแล้วก็ฉลาดขึ้นนิดหน่อยประมาณนั้นอัปเดตมาใหม่ก็ลองใช้ได้ตัวนี้ก็อยู่ในนี้เหมือนกันซึ่งถ้าใครคุ้นมือกับทาง GCP แล้วก็ BigQuery แล้วก็ต่างๆพวกนี้อยู่แล้วหรือมาจากทาง Firebase อะไรพวกนี้ก็จะใช้ไปเกือบครึ่งนึงแล้วแหละถ้าเป็น Firebase ก็สามารถต่อเข้าต่างๆพวกนี้ได้เหมือนกันก็คิดว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าที่เราต้องห่วงเรื่องนึงก็คือตัว vendor login ก็คือของทาง Honeycomb ข้อดีก็คือ vendor login อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่ามันไปอยู่บนเชนซะหมดซะเยอะแต่เมื่อกี้ไม่ได้ถามเขาเรื่องพวกไม่จะมีต้องคือพอมันเป็น compression ใช่ไหมมันจะต้องมีพวกโนดพวก indexing อะไรพวกนั้นซึ่งยังไม่ได้ถามเพราะว่าดูส่วนใหญ่แล้วเขายังอยู่ในขั้นที่ยังออกฟีเจอร์ไม่ครบอย่างที่ถามไปวันนี้มั่งก็คือตัว connect ตัว web to พวก sign in with Google อะไรเงี้ยคือถ้าเขามีอะไรอย่างนั้นให้ก็น่าจะโอเคเพราะว่าคนที่มาจากทาง web to เขาจะ sign in พวกเนี้ยได้ง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายกว่าแต่ว่าพวกนั้นนั่นแหละก็มันมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็ต้องมีตัว manage wallet ต่างหากซึ่งเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ของ Phantom เพิ่งประกาศออกมาว่าจะคนที่มาจากทางเว็บปกติก็คือ user password รู้แค่นั้น ชอบเก็บสีเก็บอะไรก็ไม่เก็บไม่เป็นก็คือ Phantom เพิ่งประกาศฟีเจอร์นั้นขึ้นมาว่าคุณสามารถจ่ายเข้า Phantom แบบนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องเก็บสีเดี๋ยวเขา manage ให้
อย่างที่สองก็คือของ Phantom มันจะมี sign วันนี้ที่ถามเขาด้วยเหมือนกันว่ามันจะมี sign in with Phantom ได้เลยเขาซัพพอร์ตหรือยังอันนั้นที่ถามไปด้วย ก็ถ้ามีอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้คนที่ใช้เว็บมาก่อนจะเข้าใจได้ง่ายมากก็คือใส่เข้ามาเลยแล้วไม่ต้องยุ่งอะไรกับ wallet หรอกแล้วเดี๋ยวค่อย introduce พวก NFT ส่งต่างๆบลาสเต็กอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยไป introduce ทีหลังซึ่งเขาควรจะมีทางเลือกว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้อันนี้เป็นคีย์เหมือนกันนะเพราะว่าจะมีคนที่อยากเล่นเกมแต่ว่าแอนตี้มากเลยพวก NFT ไม่อยากใช้อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคืออาจจะไม่รู้เรื่องว่ามันทำงานยังไงแล้วสองก็คือไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันสร้างอินคัมให้ได้ด้วยนะถ้าใช้ถูกใช้เป็นอะไรเงี้ยสามอาจจะคิดว่ามันกาวเกินไปเอามาปั่นซึ่งโดยส่วนตัวแล้วสำหรับพี่เองก็ไม่ได้มีถือ NFT ปั่นกาวอะไรใดๆเลยจะมาสายทางเดฟล้วนๆเหมือนกันเพราะนั้นจริงๆก็ไม่ได้ชอบอะไรทางนั้นเท่าไหร่แต่ว่าชอบที่มันเป็น distributed แล้วก็ตัว NFT ถ้ามันคีปอยู่บนเชนเราก็สามารถทำนั่นแหละอย่างที่เขาโชว์ให้ดูมากกว่าก็น่าสนใจก็ทั้งคู่ก็ลองเลือกกันดูนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวเป็นยุคเริ่มต้นแหละเพราะว่าคนก็เริ่มทำของทำอะไรแพลตฟอร์มทำเฟรมเวิร์คขึ้นมาให้เราใช้ก็เข้าใจว่าเป็นยุคที่สองแล้วก็คือเริ่มมีแพลตฟอร์มแล้วก็ให้ใช้บนเรียกว่าอะไรคลาวด์ทั่วไปที่เรารู้จักก็น่าสนใจมากครับถัดจากนั้นก็คือมันจะมีพวกนี่ generative AI for gaming asset อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ต่างประเทศเขาเจนเอาหมดแล้วนะ ถ้าถ้าไปดูในในแชทของใน Discord นี่แหละของพวก Hugging Face เขาจะมี channel หนึ่งเป็นแบบสำหรับคนทำเกมเลยเป็น ML สำหรับเกม developer เลยแล้วก็ในนั้นทุกคนคือเจนทุกอย่างเจนอะไรได้เจนหมดทั้งฉากทั้งตัวละครเดินไปเจนไปหมดทุกอย่างเลยเจนเอาตลกดิก็เออค่อนข้างไปทางนั้นกันมากๆเพราะว่ามันค่อนข้างประหยัดเวลาแล้วก็เท่าที่พี่ลองเองก็คือพวกสคริปต์ตัวละครแล้วเนี้ยอย่างเกมที่ทำอยู่ที่จะส่งของแฮกเกอร์ตอนก็จะคล้ายๆอย่างนั้นก็คือจะพยายามเจนเอาให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้เพื่อลองดูว่ามันทำอะไรได้แค่ไหนเพราะงั้นใครยังไม่ก้าวเข้ามาสู่ยุค Generative AI ก็ลองดูนะครับมันช่วยประหยัดเวลาค่อนข้างได้เยอะเลยที่เหลือก็เดี๋ยวเราก็ลองดูกันนะว่าเราจะใช้อะไรแล้วใครเลือกใช้อะไรแล้วก็ใครใช้อะไรใช้ไปแล้วอยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่าทำอะไรไปหรือว่าเอามาให้เพื่อนเอาเดโมมาให้เพื่อนลองเล่นช่วยกันเทสก็ได้นะครับก็ยินดีมากๆเข้ามาใน Discord แล้วก็เรามีโชว์เคสในห้องโปรเจกต์อัปเดตตรงนี้ก็มาได้เลยมาอัปเดตในห้องนี้แล้วก็เหมือนเดิมใครอัปเดตจนส่งได้เป็นบิลเดอร์นะครับบิลเดอร์อยู่ตรงข้างๆนี้ก็เดี๋ยวจะมี AirDrop ให้นี่แอบบอกด้วย เหมือนเดิมนะครับใคร contribute เข้ามาในวงนี้ช่วยเพื่อนส่งเดโมมาให้ดูถามหาเทสเตอร์อะไรก็ได้ครับทำให้คอมมูนิตี้เราไม่เหงาเดี๋ยวผมจะมี AirDrop เพิ่มให้อีกต่างหากตอนที่ใกล้ๆจะประกาศของ Hackathon ตัวนี้เดี๋ยวเพิ่มรางวัลครับอีกอัดฉีดกันเต็มที่ ของน้องก๊อฟเป็นยังไงบ้างครับไปเบรกพอยต์มาเล่าให้ฟังหน่อยสิ อ๋อคนเยอะมากๆ ก็จริงๆหลักๆที่เบรกพอยต์มันจะมีหลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คืองานอีเวนต์ของทั่วไปที่จะมีโปรโตคอลใหญ่ๆหรือว่ากลุ่มอินฟราสตรักเจอร์ใหญ่ๆแล้วก็จะมีบูธที่ใหญ่ณปีนี้ก็คือบูธเกมที่จะเป็นพวก Star Atlas หรือไม่ก็เป็นเกมที่เป็นเกมอินดี้ส่วนใหญ่จะมาเปิดบูธกันนะซึ่งอันนั้นน่าสนใจมากมีให้ลองเล่นเดโมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มีก็คือเหล่าบริษัทที่เป็นอินฟราสตรักเจอร์ของ Solana ก็มาออกบูธแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องสำหรับคนที่มาหางานเรียกอย่างนั้นได้ไหม มาหางานมาหาทีมอย่างเช่นเรามีไอเดียทำโคลอสเซียมแล้วเราไม่มีทีมเราสามารถที่จะเข้าไปคุยเข้าไปหาคอนเน็กชันเข้าไปหาเน็ตเวิร์กิ่งได้ในนั้นซึ่ง
ผมคิดว่าถ้าใครที่คิดว่าอยากไปลองหาแบบคอนเน็กชันดูหรือว่าอยากไปลองมีไอเดียแล้วอยากไปหาเดฟไอที่เหล่านั้นน่ะน่าจะเป็นที่ที่น่าสนใจประมาณหนึ่งเลย อืมแต่ว่าเกมช่วงนี้ก็มาแรงนะถ้างั้น ใช่ครับบูธค่อนข้างน่าจะเยอะพอสมควรเลยข้างในอืมได้ข่าวว่าปีนี้จัดค่อนข้างดีอ่ว่าาใช่ครับก็คน อาหารเวที2เวทีใหญ่มีอาหารกินตลอดทั้งวัน ได้ข่าวว่าได้เคโอเค รดิตมาด้วย โอเคอันนี้เป็นข่าวเพิ่มเติมเผื่อใครอยู่ในห้องนี้แล้วที่ใช้RPC ของ Solana อยู่แล้วติดปัญหาว่า RPC ไม่พอหรืออะไรแบบเนี้ยครับSyndica เป็น Infrastructure Provider ที่รองรับ Solana RPC เอ่อเดี๋ยวผมโยนลิงก์ไว้ให้ใครใครที่จะเทสบน mainnet หรือว่าต้องการใช้ RPC สามารถที่จะเข้าไปสมัครที่ตัวเว็บของ Syndica แล้วก็อัปเกรดแพลนให้เป็น growth plan นะครับจะได้เครดิตฟรี$600หรือว่าใช้ประมาณ3เดือนได้อืมสบายเลยนะ ใช่ครับค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดว่าใครมองหา RPC เสถียรไหมค่ายนี้เอ่อเสถียรไหมผมมีเจออาการโหนดเน่าแค่ช่วงหนึ่งแค่แบบเอ่อสัก5 นาที10 นาทีประมาณเนี้ยครับอืมก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่อืมว่าที่มันโอเคเนี่ยคือเขาให้เครดิตในการ Request RPC ค่อนข้างเยอะแล้วก็วิธีการนับเครดิตค่อนข้างตรงไปตรงมาก็คือ1 Request เท่ากับ1เครดิตไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับอืมครับเดี๋ยวก็ส่งลิงก์ที่โพสต์ใน Facebook แปะไปด้วยกันนะเพื่อนเพื่อนจะได้อ่านเป็นแบบเทคได้ด้วยโอเคครับโพสต์ในเพจหรือเปล่านะจำไม่ได้ โพสต์ส่วนตัวเดี๋ยวผมส่งโพสต์ส่วนตัวไป โอเคโปรโมทเพจด้วยก็ได้ ทำไมไม่โพสต์ในเพจ ในเพจยังไม่ได้มีอะไรแต่ในเพจเดี๋ยวจะมีให้น้องเลมาไลฟ์พาอ่าทัวร์โปรโตคอลบนโซลาร่าอ่าโอเคโอเคครับวันนี้ใครมีคำถามอะไรอีกหรือเปล่าเลยถ้าไม่มีเดี๋ยวก็จะปล่อยไปเด็บกันต่อนะครับ อย่าลืมมาเอาเงินไปด้วยแจกเงินกันรัวๆโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาร่วมฟังสลับเวลาขอบคุณสปีกเกอร์2 คนไปแล้วขอบคุณน้องก๊อฟนะครับวันนี้สวัสดีลาไปก่อนเดี๋ยวจะกด stop streaming นะครับครับ